Komunidade aldeia Lakaluan preokupa ho estrada ne'ebé nakfilak sai tiha ba mota dalan. Komunidade aldeia Lakaluan, suku Dotik, postu administrativu Alas, munisípiu Manufahi, preokupa ho estrada iha aldeia refere ne'ebé sai fali mota dalan, hodi difikulta komunidade halo movimentu bá-mai. Ba bee ne'e, be nia tama hahú husi be dia 6 de junho, hahú husi tinan 2023 ne'e. Ne'ebé iha tempu ne'ebá ami tuur hela la udan ida. Derrepente de'it mota tama mai ami sakfodak. Agora ami husu ba iha be IG, sira mai normaliza tiha primeiru. Tuir fali mai, husik-husik, derrepente fali mota tama iha fali 2024 ne'e. Ne'e mai ne'e grave liu kedas. Ne'e sobu fila fali uluk ida ne'ebé maka IG normaliza ne'e. Nia loke fila fali dalan ida ne'ebé maka uluk ne'e. Depois de agora, nia tama fila fali mai, nia estragus buat barak, lubuk-lubuk ida. Bee posu sira, husi leten ne'e, komunidade sira la uza, sira halai hotu mai aldeia laran ida kraik ne'e. Ne'ebé ami mós hanesan hela ho trauma, tanba haree husi leten udan la mai mós, mota mai boot hela de'it. Agora, sente hanesan, iha aldeia oan ne'e, ami sente hanesan izola. Mota ne'ebé tama mai ne'e, nia difikulta tebes ba estrada públiku ne'ebé maka asesu ba iha postu administrativu Alas ne'ebá. Halo paradu hotu ba administrasaun sira ba servisu iha Alas ne'ebá. Ida-ne'e ami sente katak ami iha aldeia oan ne'e atu asesu ba merkadu susar tebes. Tanba transporte atu tama mai mós la iha. Mota ne'ebé la maran ida. Mai nafatin-nafatin de'it. Orsida ami haree ba ami-nia uma sira-ne'e, oin atu tama hotu tiha de'it, maka ami taka tuir hela ona. Ami taka hela metin tiha, oin halai tuir hela ona. Mas agora ona leten ne'e boot nafatin. La udan mós oin mai nafatin de'it. Ne'e udan la iha. Mas mota kontinua nafatin. Tanba ne'e ami terus tiha ona. Tanba ne'e hanesan be ami atu sai ba sosa ami-nia hahán be, tu, ona ba mós, ami araska ba oin nia kraik ne'ebá. Relasiona ho preokupasaun ne'e, Diretór Obras Públikas Munisípiu Manufahi hateten, Institutu Jestaun Ekipamentu halo ona normalizasaun, maibé uza rai-henek de'it mak hodi satan mota, nune'e bainhira mota boot, bee suling ba fali estrada laran. Entaun hanesan ita-nia ohin komunidade esplika ne'e akontese iha tinan kotuk. Maibé tuir informasaun ne'e, IG mai halo ona normalizasaun. Maibé finaliza iha loron hira liubá kotuk ne'e, kuandu akontese udan, mota tun, entaun mota sobu fila fali fatin ne'ebé mak IG halo normalizasaun ne'e, entaun inundasaun, akontese inundasaun ba ita-nia abitante sira ne'ebé mak hela ne'e, iha ne'e aldeia ida mak ne'e. Sin, agora daudaun ne'e ita tanba IG uluk halo normalizasaun ne'e mota sobu tiha, entaun agora daudaun, informasaun ne'e, ekipa ADN mai halo verifikasaun, maibé to'o agora mak rezultadu mak seidauk iha kontinuasaun. Bee aleinde suling ba estrada públiku, mota refere mós suling tama to'o komunidade nia uma. Adriano Verdial, Marito da Costa, GMN.